C'est l'histoire d'un livre d'un serpent qui s'appelle Verdi. Le livre a été écrit par Janelle Cannon. Elle est aussi l'illustrateur de ce livre. Sur une petite île tropicale, le soleil s'est levé au-dessus de la jungle torride. Une mère python envoyait ses nouveau-nés dans la forêt, comme le font toutes les mères pitons. Grandis, grand et vert, aussi vert que les feuilles des arbres, appela-t-elle à ses petits bébés jaunes, alors qu'ils se dispersaient joyeusement parmi les arbres. Mais Verdi a traîné. Il regardait fièrement sa peau jaune vif. Il aimait particulièrement les rayures rayonnantes qui zigzaguaient dans son dos. Pourquoi il a hâte de grandir grand et vert, se demande-t-il. Peut-être que certains des plus vieux serpents de la jungle pourraient le lui dire. Verdi s'est aventuré dans la cime des arbres pour les chercher. Humble, Angie et Ribon paraissaient sur des branches à proximité. Verdi regarda leur corps verdoyant. « Ce n'est pas poli de regarder, » a réprimandé Angie. Un brota et gémit. Il a fallu près de 4 semaines pour digérer le dernier lézard. J'aime sûrement des lézards, mais des lézards ne m'aiment pas. « Pourquoi les lézards ne t'aiment-ils pas ?» demanda Verdi. « Ne m'interrompez pas, » grommela Humble. « Mon cher pleurnicha, Angie. » Si je ne mue pas bientôt cette peau qui démange, cela me rend fou. Verdi tapota un air avec sa queue en attendant de parler. Arrête ça, Verdi, cela me rend nerveux, se plaint Ribon. Et en plus, tu ne deviendras jamais vraiment vert si tu es toujours en train d'interrompre et toujours de t'agiter constamment. Verdi ne pouvait pas imaginez être aussi pressé de leur ressembler. Il voulait vraiment garder ses rayures rayonnantes. Espérant trouver des serpents moins ennuyeux, Verdi s'est éclipsé. Dozer ronflait dans un arbre non loin des autres. « Bonjour, » dit Verdi. « Tu veux grimper aux arbres avec moi ?»« Je suis fatigué, » grogna Dozer. « Allez, va faire quelques tours dans la jungle. D'accord ?» Le cœur de Verdi se serra. Les vers n'étaient pas seulement paresseux et ennuyeux, ils étaient impolis. Au sommet d'un très grand arbre, Verdi saisit une branche avec sa queue et une autre avec ses petites mâchoires de serpent. « Je ne serai jamais paresseux, ennuyeux ou vert, » il pensait. Je vais sauter et grimper et continuer à avancer si vite que je resterai jaune, rayé pour toujours. Alors Verdi lâcha prise. De loin, les vers regardaient. « Oh mon Dieu !» ont-ils dit en chœur. Ribon secoua la tête. À ce rythme, il aura de la chance d'arriver à sa première mue. Agi hocha la tête. Il est susceptible de se crever un œil sur une branche. Humble gémit. Il ne vivra peut-être pas pour devenir vert. Mais un jour, la peau de Verdi a commencé à peler, révélant une bande verte pâle qui s'étendait sur tout son corps. Oh non ! Il haletait. « Comment se peut-il? Je suis le serpent le plus rapide de la jungle. Je suis toujours en train de devenir vert. » Il courut jusqu'à la rivière, attrapant une bouchée de feuilles rugueuses. Verdi se jeta à l'eau. « Si je ne peux pas faire disparaître ce vert, je vais le nettoyer, » pensant-il. Ces éclaboussures frénétiques ont attiré l'attention d'un gros poisson de fond, naviguant dans les profondeurs troubles. « Miam !» fredonna le vieux poisson. « Déjeuner !» Avant que le poisson ne puisse entraîner Verdi
Le serpent effrayé le mordit au nez. Atchoum ! D'un souffle de ses lèvres caoutchouteuses, le grand poisson éternua, envoyant Verdi dans les airs, atterrissant sur le rivage marécageux. Verdi dérapa hors de portée. Ouf, c'était proche, bredouille-t-il. Chaque centimètre de son corps était couvert de boue humide et gluante. Un peu grumeleux, sorte de couleur marron. C'est mieux que d'être vert. Il a laissé la boue dessus. Mais la boue brune et douce sécha en une coquille grise et dure, et Verdi pouvait à peine bouger. Même s'il bougeait, la boue sèche se fendait en petits morceaux craquelés. Au fur et à mesure que chaque morceau tombait, Verdi pouvait voir que son corps était encore plus vert qu'avant. « C'est terrible !» s'écria Verdi. Il s'imaginait lui-même, traînant dans les arbres, se démangeait, plaignant et s'inquiétant toute la journée comme les vieux vers. Il leva les yeux vers le ciel, où le ciel brillait d'un beau jaune. Juste la couleur qu'il avait l'habitude d'être. Puis il a tiré une vigne au sommet de l'arbre. Se lançant de la cime des arbres, Verdi a surpris une volée d'oiseaux colorés. Il devient étourdi de plaisir, sûr que le soleil éclatant et rayonnant le rendrait doré à nouveau. Dans sa joie, Verdi oublia et retomberait sur terre. Boum, paf, clac, bang, ouille, s'effondrant à travers les arbres, Verdi atterrit dans un étalement tordu sur une bûche, sur le sol de la forêt. Il ne pouvait pas bouger. « À l'aide » a-t-il coassé. Comme d'habitude, les vers avaient regardé les bouffonneries de Verdi. Ils se sont déplacés rapidement vers l'endroit où il gisait. « N'avions-nous pas dit que cela arriverait ?» dit Humble en secouant la tête. Agis soupira. « Heureusement qu'il y a encore deux bons yeux. » Ils ont doucement soulevé Verdi jusqu'à un endroit plus sûr où il pourrait veiller sur lui pendant qu'il guérirait. Soigneusement attaché à une branche, Verdi n'a eu d'autre choix que d'écouter les vers bavarder. « Tu te souviens comment je propulsais rapidement à travers le sol de la forêt ?» demanda Ribon. « Rapide, rapide comme l'éclair, » répondit Agi. « Et j'ai escalé des arbres géants comme de rien. » Ils ont alors grandi, vous savez. Les choses que j'ai osé poursuivre et avaler, Humble s'est vanté. Les sangliers n'étaient pas de taille pour moi. Verdi était étonné. Vous avez l'habitude de courir, de grimper et de chasser les sangliers. Que s'est-il passé? Ribon est tombé, tout comme vous, a répondu Agi. J'ai fait une terrible chute et j'ai failli me crever un œil. Puis le vieux Humble a failli mourir étouffé. Maintenant, nous préférons tous la vie tranquille, un perchoir chaud, un peu de soleil et un bon repas de temps en temps. Les vers divaguaient leur jour de gloire et Verdi s'installa sur une branche. Enfin, un après-midi, Humble dit Adi, « On dirait que tu es prêt à repartir. » Il détacha soigneusement Verdi de la branche. « Vous êtes les bienvenus pour venir avec nous, » a déclaré Agi. Ribon était d'accord. Les trois vers glissèrent tranquillement dans la forêt. Verdi n'était pas prêt à les rejoindre. Il ne savait pas où il voulait aller. Alors il s'est simplement étiré et est resté sur place jusqu'à ce que le soleil se couche. Il a écouté la forêt prendre vie. Le temps passait, le soleil et la lune se relayaient dans le ciel. Verdi s'émerveillait. Lorsque la pleine lune devenait plus mince chaque nuit, puis il l'observa patiemment tandis qu'elle grossissait lentement à nouveau. Il se demande pourquoi il ne l'avait pas remarqué avant.
Verdi est devenu si vert qu'il se fondait parfaitement avec les feuilles. Il était si immobile que d'autres créatures passaient à côté sans le voir. Un beau matin, alors que Verdi se prélassait au soleil, deux petits serpents jaunes s'approchèrent. Ils tapotaient et s'agitaient en se fixant. Regarde ce vieux serpent vert, chuchotait l'un d'eux. Pensez-vous qu'il bouge? Parfois. L'autre ricana. Je m'en doute sérieusement. Ils sont comme j'étais, pensa Verdi, et je suis maintenant ce que j'avais peur d'être. Il regarda son corps vert et sourit lentement. Aimez-vous grimper aux arbres avec moi? Il a demandé. Avec toi? Les jaunes étaient stupéfaits. Je vais même vous montrer mon chiffre 8 fantaisie, a répondu Verdi, bien qu'il ait un peu peur de se crever les yeux. Avec de la pratique, les trois serpents ont exécuté un triple 8 parfait. Sauté et bouclé avec ses petits amis rayés, Verdi éclata de rire. Je suis peut-être grand et très vert, mais je reste moi.